Sua fo Yesu Keriso le au le kalesia o te whawheloi ma whatalo whatoa il pa ia ma le malu. Wa au fia mai le nei fiafi ono le wha moe moe o le Sauniga wha le ainga o le tātou tina ia Tolofia. O le sa ngā lua I tono o le au mara ngā renga le atua I tono o le Lotu. Me whakasa I porua nei. E ua su mai mtala mai a au pa ia ia inga mtapa au. Ia iau tau tū tele mau tau tū tau langi. Se iau tātou sami ina le soi fua. Na foi na mai e le atua. Ia Tolofia. Ma vea ma mea lofa I le ngata I a inga ma matua. Ia ai whapea foi lana e kalesia. Pei ua tātou o mai ai nei. Ia se iau tātou toi o foi natu le soi fua le tina ia Tolofia I le atua o le na ia foi na mai ia o na lofa malo na ngalei. A leo lea se I moli mai e te ufunga la au. Ia o na amatai leo le tātou Sauniga. Te tātou tāpua I le tua. O au neil toi tū ma le ola. O le whatua tua mai a te au e ui lava I naoti, a e ola lava ia. O tangata ola uma o e whatua tua mai a te au, e le oti lava e o I le whavavau. Te o tātou te tālo. Mātou mafuta whātasi, mau a talaia foi whaitoa ma pui o lo malu nei. Aua mafuta whātasi mātou tangata whatua tua I a te oe. O lena e foi ina le ola, ma o e foi e te toi a vesea. Mātou o mai e sami le soi fua ma le ola, o lo mātou tina, o lau au auna o le sa mili tino whātasi, mai mātou I lau whe au, ma lau ngā ruenga, e maise o a inga. Ua e whamanawa ina ana whe au, ma ua e whamalolo mai ngā ruenga o le ola nei. Ma ua e toi whafo I atu lona nganga I a te oe, o le mea na mata mai ai.
Mātou talo awa I mai lo nganga I la mātou tāpua inga. Mātou mōri mau fōi I mea mātou ngō fie o le soi fua ma le ola ua e fōi ina. A vea ai ma vi inga ia te oe. A wau mātou talo. E ala I lo lawa suafa Yesu le li I mal faola. Amene. A tātou vi le tua il pese valus fuma le lua. A mai al pese lea. Ia ona tua tulole o le avanoa I whanau o ainga o I lātou e fia mōri mau I le tina ia Tolofia. O lau whātuanga I tātou mōri mau. Tātou mai e mōri mau ia Tolofia. Tātou tele I o mai e sautanga te mōri mau ia ia. Se I o foi lau taimi. O nao mai neo ni se mōri mau ia te oe. A o le so o le mōri mau. O mōri mau e tusa ma le mea lofa le tuan fo ina. So I fua ma le ola ia Tolofia. Rona lua. Ai wha longa tu loa o mona tā ua I leisi. Ia se mere leo le so I fuanga o Tolofia. Ia nai malia lea. Malo rola o mōri mau o laua o mana whai e leisi. Ina ia auane I wha loa ina le tātou ngā luenga nei fiafu. Ina o tātou loa. Ia o laua mae a mea le lei. Ta tau o tātou mōri mau ai. I le alofa ma le anga le lei o le atua. Tātou vi le atua le pese valus fuma le lua. tātou mōri mau.
e momoana mo le atu lo whakataitele. Whatalo whatupo le sunga toe ina. Ta maa whaale a nganga le Afioga le Tiakono e a Tolofia Lemusu. Whatalo whatupo sunga ia oa o mo lato whalitua. Whapea Tiakono mo lato whalitua. Ai meise Tiakono Tama'ita'i. Whatalo whatupo i le pa ia le tirasio tato kale sia. Whatalo whatupo i le sunga. Whaiwhiau. Mai whaimalanga mai Amerika. Mo tato mawhtanga. E nei Sauniga. Ai meise fo i le lato o malama. Whalitua. Tua whawhine. Hapea uso. Whatalo whatupo i a inga ngalua. O le tato mawhtanga. Nei te ula. O ne Vailaau pa ia le atua i le uso e a Tolofia. Sia o mo le mapu upo i le mamawhtanga ma si uso. Ne tautu mai Tolofia i Lemusu i New Zealand le tausanga i tasi le awha i once ono sfunu ma le tolu. A o mātou na nofo ai Wellingtoni. Sa mātou lo Lotu i le lama o sa. Na whātou ina i mātou. Whaimalanga mali, whaiwhautou ina. Si osi e riko mai au kilangi. Whātou ina le kālesia le Vivian Street. Tō tolu urunga ali in whātou ina le au Lotu. Mani nai wā engau. Ma le auso. E tō lua le au ai ono. Ai tō tele tū pulanga. O se au Lotu sa whainga tāle. Lo le tawātina. E tō ngā o ngāo tangata. Ai peitai. O le alofa o le atua. Na whaato tele ina ele au Lotu mai o tūpu maola. O ina na vai lua mai ai le au Lotu, e iai polurua nei. O vai lua, o polurua, maloa hat, Wellingtoni. O le mafua anga na. O le mātou mai polurua. Wa mātou sa nofo i Wellingtoni. Whaatu le Lotu mātou si, mai lo i nei polurua. Ia ma whaatu ai fo i le kālesia i nei polurua. Tolofia, o Lotu mawalunga la valea ma le leo tele i tono o mātou e kālesia ngā ngāo. O le toi ina i asia osi e riko, sa whaimalanga mai e whai mātou Lotu le sa. Ina ua atoa le 5 o māsina talun whaatu ina le Lotu. I Vivian Street, whai loa ma Tiakono. Tō tolu Tiakono sa latu la unga ua wa ia sata i tasi. Ai whaimalanga mai le toi ina mai i au kilangi. E whaimatou whaamantunga. Ina ua tupu maola le kālesia. Whailole whamatou whontanga. O le asa ili se matou whaiwheau. E tausia le matou au Lotu. Ai malo loia i liko i au kilangi. O le whaiwheau mua al mātou au Lotu i Vivian Street, o puni le ota mai solo. O le whaiwheau mua la valei e Vivian Street. Ina ua toa tele fo le au Lotu. O whailo le mātou whono, o le awae le au Lotu, i waenga i tobi. O polurua, Lower Hutt, mo Wellingtoni. O le mea na ola o lai au Lotu nei o tolo o mātou la man whaatu ina le la mousa, a o la mousa. Lo entona misionale society. Mātou nā tina e falsa lea la o mātou ngā lulua i polua nei, ma le uso e a Tolofia. Le si vaenga o mātou, whaimalanga atu i Lower Hutt.
Hai whaamuli e lua e ngō Wellington lau te ati nae ne ka le sia la mo sa i New Zealand nei. Na mātou siwhi mai nei pōrua le tasiwa ono 5. Na whaati Tiakono ina Tolofia i le tausanga e api se lau Fitzfulu. O le tusunga i le whaiwheau i a Reverend Poposua. O le Tiakono lea. Na whaati Tiakono ina Tolofia i le tausanga e tasiwa i whā. Sa tau awe lawai. Na whaipoipo atu Tolofia i le Tama'ita'i pepe Taito i le tausanga e tasiwa i whā. Peitai, sa tau awe lawa i Tolofia lo ne tofi Tiakono. E le imana o pepe, e sui le Tiakono tofi. E sa tau awe ai tofi lo na tofi Tiakono, se ia o aina Vailaau le atua i le tamau le a inga i a pepe. Tau awe pe ai tofi lo ne tofi Tiakono, se ia o maila i le aso na Vailaau ai le atua i a teia. O le Afioga le Tiakono Tama'ita'i. O ia le sa usufono i mālua i le tausanga e tasiwa fituono. O le usunga fono muamua le atofia le wawe o ia ma Tiakono. O le usunga fono lo na lua, na usufono ai le tausanga e lua o tasilima. O le tala na whaalea nganga si uso e atofia. A le mato mafutanga o tangata i tungu le lotu alofa. E a mata mai ai Tama'ita'i, te io i tangata matua. E le whaelunga ina le alofa o Tolofia. O mato whanau uma, Tolofia. Whai malanga mai fusi i nei New Zealand, le awhi salau Fitzfulu. Mato mafuta. O mawha anawa ia masolofa sa tausi, o la ua e mātutua. O ngā ruenga Tolofia ma tofi sa a pa'i ma tofi sa whai, o le tausi le mawha anau pe a maoi, i tofi ngā pulenga, ai maise o fontanga, a le kālesia. Ai mānei al mata e mawhana whana al mata o mawhtanga manai o uso. O te Vailaau o uso, tofi ma fusi. Ua loa po le mato mawhtanga. Ina ua mato wala, ua o malanga i Australia i asi si au whanau. Ai tu ua na i o uso ina. Peitai ana. O Vailaau leo tua i Tama'ita'i Tiakono i a fusi. Nongona le whaana no te le au wai, o no le malosi fo'i o le tina. Lea fo'i walu atu ma si o uso la ititi, a le ua o no futu o tata. E mitanga o lo mawhauwhau, ia tofi mfusi, Vailaau leo tua ia te ila ua. Ai o mo la tofi Tiakono sa ngā lulu e iti tono le ka le sia, o fo'i nā atu lo la soifua. A wale fe au mole ngā luenga le atua. E au na atua i a teia. Ia tofi, ia manu i a tele la o whai ngā malanga. E le ngalo oi i a tea, ai maise si a tā uso i a fusi. Ia lo whangia le atua, la o whai ngā malanga. Ia maua so noa whaanga tu mau i le langi. Ma whaatalitali mai ai mo li taimi o te alu tu ai tātou te whailo i ai. Ia o tia o moli mau pu le ia tofi. O tofi o tangata e nau le Lotu. Le foi whaalua no usfono tofi ma alua. I fono tele le ka le sia e Vailaau inai o ia usfono. O tangata foi ma futa le atua i aso unga. A tuaina mana no whailunga ma fusi e pese ale Lotu tofi ia e le whaatali se i maa wheala. O mitanga ia si o maa uso. Awa a male e wheala e whaito o tasi ala na Lotu.
A o la ni a meni le lotu o manofo. Mai tālu whai a o lua. Ana o se taimi fo ele o le pinko po le ausi. O pei o le alma ma fiti I lunga. Ai a whai atu le lotu ala e wha. Ngā di talingo tuli ma o. Ia e maa whana tele ma whea lo whani ma tō ma whitang. Pei tai ane. O a ue matua I ala ua. A le ua mua o. A le ua uwha amuri. Ia lo whangia le atua lau whai ngā malanga tofi. Ni maua se no whaanga tū maungo o e. Whātaitari mai ai. Se I o mai fo ilo o taimi tātou toi whailo ai. O ia o si moli maupu upole si o so ia tofi. Manu ia tele tātou Sauniga nei tū la soifua. Wafo Yesu Frisolo tato, imro tato whaola. Ki patalo whātuai, whawhelo rati a tō sunga. Tama'ita'i o Sauniga. A pēr whaitua. Patalo whātu ko I awa. O rato whaitua. Afioga I Tiakono, tina, tama, mo rato whaitua. Ia e mese mamalu e kālesia, to whinga ese o le kālesia, whātalo whātu. Whātalo whātu fo I o mawhai ona awhio mai ma liu mai tātou te mori mawina whātasi, to e teimi o si o mātou tina, ma lole alofa, whātai whio mai. O lau wha mori mau ia a Tolofia. O leo langa o Tolofia o solo na soifua mai ai. O na mātua o solo uma. O Lemusu ma solo. Na vai tama Tolofia e sio na uso matua. O le sina. Sa nofu tane I manono. Na vero leo Tolofia fai mata malo na uso. Ia masa ola I Vailaau I manono. O leo langa atoa Tolofia o manono. O masalo to telo au manono lau telo ina lea Tolofia. E le tele se taimi o Tolofia I solo. Ai o na ua matua ele soifua o Tolofia. O mana na o lea e au mai inei. E alo whātua I sa moama. Ia nā latu solo ma sauni mai ero New Zealand. E nā pe on tā ua tina o masil te mina. Nā o mai a inei a Tolofia. O lea soifua o Tolofia o lea se fulu o mea o tele o mātau ira tau sanga. A lo nā soifua lana. O se tina o ngāte o Tolofia ese le toa. O Tolofia le sana ingilisi. A o ngā albenga sa whai ngā albenga. O tele ele au ngāi. To tele la tō wau ngāi ia ngā albenga Tolofia. Pe pa whai ngā albenga na au mai ai. Ia o manui ai. E whai ai mea Tolofia lungolo. Rona wha maon. O Tolofia le wha maon I tele ngā albenga. E le misa ngā albenga. A tua e launa fo meni le pole pule le ngā ruenga a Tolofia e whai. E whai a e pese a ma whai. E usu. O le mele nā a whai a Tolofia I se mea mana o ai ngā ruenga. E le mwhaina tu ua. O a whaina leanga e wha maon. So e lei. O se tina e lotu alofa. E on sa unua e tina e amasi. Tolofia alofa tele. O le whanau o Tolofia le sau whai me nei I la whanauma. Ma le tina fo I atu pa. E matua le lei uma wha sa moa la waenga nei wa fo Tolofia le nanu.
e whaasamoa i la wāhanga ne. E o whaira i a rātou whānau. E pānu a whaasamoa nei ta meti ai whai au a Tolofia le te mana o na nusta maititi. O le mena o te whawhatai a ia si o mātou tina. O le o le tātou ngānei i alo ma whānau. E o mātou whānau e le in whaasamoa. A ta nanu atu la i a whaasamoa atu whamai. I le ma ato ata stēni. I o le mera na i o ato whea mali nganu la to. Ia e whawhatai a Tolofia ngā luenga lei. O whai nei ana whānau. Ia, pe ona saunoa masi o tina alofa. O Tolofia e se alofa. Lotu alofa tele. Ai maa losi fo. So se mea e whai wha mau kopa a Tolofia. Ia e moli mawatu e nā e. Moli mātou tina. Ia, tofi. Ia, ai are to e kanila o telefoni wa i o māmea masi o tina. Wha mai o to wa mai lava e ngā mai Australia. E su e atua, wha mai Samoa. Ia ora o mea sa whai o la waso toni visa si o tina. Mai tei. Ai foi ta o mea le lotu. Ia, a whai mai, a tai mai e wo ia ale ai, whai mai vai whale i puna i nā te loa, i puna te rifutu wai. Se reni pe a mau. Ia wa umara lea ngā ruenga sa whai mo se o tina. Ia tofi. Ia o tari tonu wa e malie la tau si ati oi, mātou uma. Ia manuia lo malanga. Alo whātu soi fua. E mua ono whatalo whatu. Lau sunga Taito, lau sunga Toina, Nove Vailaau. O te whatalo whatu fo i sunga i whai au malanga mai Amerika, ono le wha moe moe, o le toe Sauniga o le tina i a tofi. Whatalo whatu fo i lau sunga i le au waa Toina i nea whiafi, a wale, toe Sauniga o le tina i a tofi. A o le i whaia sa umori mau e winga e le tina i a tofi. E mua ona wha ai loa lo ingoa. Wa le toa tele o le a inga o tofi. La tō ki le i malama i a tia. O au, o a fitu, e uta, fui awa i lili, mai sa sina, sa moa, sa wai dei tua tane. O au, o le tua whawhine, o lo tua whawhine, o fui awa fusi pa. O fui awa fusi, o le ala leo la mafutanga, ma le tina i a Tolofia. O le mele o alaina wha ingoa atu lo unua, a vatu sa umori mau, a le ua malama, ia a ingo tofi a tia. Ia, o au tangata, ta mafuta ma le tina i a tofi. O lo o tila fia umma le tatou e kalesia, ma le tatou whaputonga ni po. O tofi, o se tina alofa, o se tina anga lelei, o se tina foa. O tofi o se tangata i le lima mau se mea, e loto foa. Te wanga ngā ua e aluatu i a tofi, ua le aise mea. Ia ona fo i fua lea o lau whaingama lau. A o tofi, o se tangata siri sili ona loto alofa. E wha maoni foi, tautua lotu. Tele tā leni na fua ina e le atua i a tofi. Ai tasi ale tā leni, tā ua le o au mai le pōnei, o tā o tofi, o se taula sea Samoa. O tofi, o se fō mai, po se fō Samoa. Tele whanau, mātua, ta māmatina,
ua toe whaafoisia le ma losi. Ona o le fofoa le tina ia tofi. Ia, lea o te avatu e se moli mau ia tofi. O tofi, o se tangata tautua lotu. Ma ua alan o utu la i se i momoli sau whaafitai. I le alofa, ma le anga le lei, o le nei sa maalia anga le lei. Ia te au, ai maise o lo a inga. O lea ua mātou uo mai, o lea lofa o tofi. O lea ua o mātou i loa ai, lea tunu o New Zealand. Wa ana le ai lea lofa o tofi. Po pene ia, ile sisi o le mātou a inga o indea tunu. Ai ua avea le mafutanga a tofi, mo lo utua fini. Wa au wala lea wa lai ona o mātou uo mai. Nei atu nu ono le anga le lei ma le lofa tu lai o le nei sa malia anga le lei. Tofi, whaafitai a lofa, whaafitai anga le lei. O lea ua o mātou tawhiri sa unoa, o mātou maua whaamuni anga i nei atu nu. Ono o loa lofa tu lai ia i mātou. Lea ua o tu lai e se ia vatu se mātou whaafitai, ai maise sa mātou whātou e senga i ati oe le tua whini. O lai tāpua i mai uso tua whaafine i Samoa, a o alo i mo le whainga malanga lau. Tāpua i mai le tua whine ma le toa lua i Amerika, ma le whanau. Aia, ai maise whanau o lo tāpua i mai i au se tālia, ona o le tu ua le mālo i lau fio. Ea ua avea ai le ulewe ai tainane le tāpua inga sili. A le lupe wha lele nei a inga o lo i le a onga wha whiwhi au i mādua. Mori mai o lātou na onga mo lātou wha. Ia, a vea sa whamtalanga. Mātou te mori atuai ni mātou whātou i senga i a te oi. E te leo toi whafonga mai. Ai pau lawa. O ani o mātou sise, o ani o mātou whaale tonu, i lo tātou no nofo ai, i e lofa wha ngalo, a umalo wainga. Ai, o lau tala, i a alu lau malanga, i e alu male manuia, i e alu male fia, i a maua sau nofo anga mau, i le nupa ia o lo tau singi o atu iai, i le au kerusiano. Au e te popole mai i lau whanau, o lea o te iai, o lea iai, do wainga, mātou te nofoma tapua. Manuia lau malanga, manuia tele lau sunga le Tama'ita'i, manuia le sunga malanga mai Amerika ia mesfoli sunga i lawa. Manuia tele le tapua inga ma, tātou whapotonga nea fiafi, tō whāso i fua. Tau tala mai whaatalo whaatu Tama'ita'i o Sauniga. Whapea fo i sunga whawhianga inga. Mo latu whaitua. Whaatalo whaatu fo i sunga whawhianga inga whaimalanga mau mai. O nā le asa whaitoa si o mātutina. Tau tala fo i mai whaalo alo te whaatalo whaatu ai ma malu ese. Wao fia i tonu nei. Tula nei a fiafi. Ono. Tato moli mawina la laso si o mātutina i a Tolofia. O la moli mau, ele umi. Nanga ele umi se mafutanga ma lo mātutina. O le mātutina. E titi a se taimina mafuta a o la iti ala o whānau. E pau ale taimi o te mana o mia i si o mātutina. E a o mana o mia se pepi sita i a tea. Ona o wili lole yo se mātutina, e sawe wa aila u whānau, pe a māmalanga e se mātou a inga se mea. O whaisi mamao se me mateo iai.
Io na sau lo matu tina e pepisita. A tala mua to fi fa mai a ja pe asa e pepisita. A wana ingalo sa pe pasikaleti. Pa ai sa pe pasikaleti o te alatu, pa ai ta matima ai sa pe pasikaleti. Ia le me alwa na te fai o mana o ana Tolofia fa mai o na pe pasikaleti. O te fai ala bala le me mana o ai. Io na sau lo le pepisita la fana. Ia la mo le mauna mama ftanga masio matutina. Ia ai tau fona mo le atolo faanga. O le whanau ai tāla. O lo au mau so se mea. O lo iai. Ia nisi o whanau ai tāla fo lo Samoa. O lo moli mau la ma lato o lo whaanga. Ua avea ia au nei manisi o nisi si mo nephew slema tine. Moli atua mato lo whaanga si o matutina pele. Ia Tolofia. Whapea fo nisi o whanau lo Tolofia. Ia nisi o whanau ai tāla fo lo i Amerika. Moli mai o lato lo whaanga i tina ia Tolofia. O le whanau umalava to tele lo au mau i Australia. Ia lo whapea fo i ona moli mai o lato lo whaanga. Isi o tina ia Tolofia. Ia ele umise moli mau o lo tele o lo fia whai lato. Tala ia tala lea mal whalo alo tele lava. Ia manuia lau malanga tina Tolofia. Ia mawasa no whanga tu mawrelangi mafuta e malu tato wali. Iswafo Yesu. Amen. Talofa. Sorry, le fi fa talofa tangata ia a. Talofa. Lo wanga ngai ye e fa manua tu ia Yova. O mea ma foi o toni ata o fa manua tu I lona swaf pa ia. Nei tu la ia avea ia lo leo e faima. Fonga o mato au malanga mai Amerika o au malo utuanga ne fai fe au lea o fa nau ia fonga fa le lua. O ma uala le mato mai Amerika. O ma ua o whanau le uso o Tolofia. E moli atu le nganga whaaftai, whaatalo whaatu lana au auna Tama'ita'i o Sauniga. E le ngata fo lea o lea oa o lo sulunga nei. Ma malu ma le paia la silasi o le tātou baaftanga. Ia I lātou mawhai o na su mai matala mai ao. A wara wha moe nei tu la fiafi ono o toe Sauniga o lo mātou tina. Ia o la umoni mau. Nei o pepelo la whaafonga le atua. E pei lava la o moli mau si o uso le whatau mātu nei a whati. E le I tere se mātou mawhtanga. Ma si o mātou tina ia Tolofia. You know, I share with my cousins today. O aso ia mātou Samoa, mātou Laiti. Na tawhia o mai lava I Amerika, I New Zealand. Na tawhia o mai lava I New Zealand. Ale tele lava taimi, e tangitangi mai ia, I le anti lea, se avatu se o mātou, se avatu, ata whaalo mai, a mai savai, a mai solo, a mai ai. Ai le ia o atu lava ia mātou le whaasolonga. Ia nei u lava na mātou o SM Samoa, mātou malanga I Amerika. Ta siva fitu walu na mātou o SM Samoa, whaasfunga leono ni o tausanga talu mātou o SM Samoa. O le mamafutanga muli ma le uso ia Tolofia. O leo la tuna o Tolofia I Amerika ina ua maliu la mātou tina. Ta siva, 2011, brother? 2011 maliu le mātou tina. O le taimi na lua tue Tolofia I Amerika. Ia ma mātou whelo ai o le mātou mawhtanga muli lava na ma le tina. Pea lava no whai atu. I lava se mātou mawhtanga ma le Ala mātou tina, e whai mai lava I o lona ainga, e whai mai fo I o na uso. You know, so e tele lava lana mātou, mautelo ina, e sen mai e mātou tina, se len I ai ma mea I ai ona I alofa I ai no I ai la I titi. Le la ua uma le soifua le mako enti. Ia whaaftai a ngā ruenga lelei, le ngā te tono le ainga, a o nisi nā alofa atu I ai. Ua whaasalafa le alofa le tina, ua tele ainga manu I ai, se alanga la se amene. Amen.
Ia, o la o moni maula nei tu la fiafi ma to malanga mai o au ma si tuangane ia tua utu solofa to ailoa ia o ma ua ma te o mai solo ma lauli o ma me ma te o mai ai ia o lo bale mafai le uso matua ia sene o na malanga mai ma mao sa moa ia alo tapua i mai le to telo le auso to osful ma tasi ma to ia o maliu le sunga ia taulo papa ia lo tueni ma to osfulu a to ia le fana o fonga falua ia se moli maula nei tu la fia ia vi ia le tua fa tai. God is good all the time. Ia ale a tau mawhai atu na oto atu sina tala pupu a wale tina pol anti a tofi. Ia o Tolofia Lemusu na whanau na ia le asusfulu o me tasiiva whalua. O lon tama o Lemusu mua ulu mai solo. O lona tina o solo nua mai solo foi. Ia vai taimina ainga sanga tatala i tuale nafa. Ia ola tele pe tupu tele nuu ia mera sa solo umau na mātua. E toa se fulu ma le lua whanau a solo ma mua aulu. E iwa teine ai tolu tama. O Tolofia o le wii o le ainga numeras fulu lua. Al matota mau solofa. Numeras fulu matasi lea iai mātou ia whanau a solofa, por whaletama solofa. Ina wa maliu le mato grandmother o solo. Ona toi whailea le sito o lua mato grandpa. O le lo matua no ia au lele, mai le alala whanga sa le lua sa vei. E toa whala ia whanaua toia ina ma lo matua au lele. Le tato whaatasi nei ma le ulu matua ia le musu ma aulu. Okay. Anti na malanga mai le tausanga tasiiva ono tolu ia setema. O lea la lato, o le lato au malanga o whanua o lima mafua na o mai le Vailaau lang taimina le ni Vaalele. I le tausanga tasiiva ono tolu, o ia fo ina iai, o ia se tasi fo ina iai le au lotu lea na whaatu le e whakasa porua. Okay. O le tausanga tasiiva fitulua, na ia au mai iai, anti fusi po tupai fui ava, ma i le nei tausanga, na a matai le whaainga, ma ua motusia ina ua o le la maftanga motusia ina ua o mai le Vailaau ia pai i le tausanga lua afe lufufa i mati da so valu ia o mātou o iwi o ano matoto o tofi and probably 3/4 o lana fatu mātou a lona flesi vaenga atoa o le ainga o pai mai sa sina sa vai. Yeah, and that's where I stop my molimau. But I just want to say our dad passed away 47 years to this counting this year. But since he passed, Tofi filled that void for us. You know, if we saw her, we saw our dad. If we saw his siblings, we saw our dad. She was the father figure we never had growing up. He passed away in 1978. So Tofi was that father figure for us. And she was the one that kept us connected to our dad's side to this day. So now she's gone. It's a great loss. It's left a big void in our hearts.
You all see Tofi's a very small person. She's very tiny, but her heart was so big. I don't know how she could have such a big heart for such a small person. She loved everyone. She treated everyone as her kids. Everyone were her kids. Your kids' kids and your kids' kids' kids were her kids. And that's the kind of lady she was. She was full of love. She was happy. I always remember her going, "Hello, dear," or "Hi, lovey." That's how she always talked. Le ma'ua mawhtanga ma auntie Oktele. I'm not going to say her last 3 months with her because that's precious to me and I'm going to keep it to myself. But hopefully, o yangi si ala vaenga ia fia moli mau mai askalia ia la tua ile avangnoa ale ai ia tai ma le avangnoa. For those who don't know me, I'm Mina. I'm the youngest of the late Tolofia Lemusu, my dad, and my mum, Chris Masi. Apologies if I'm out of sync with this. I was trying to write this moli mo on the plane. Planes go like this, my words are all scribbled, so if it's out of whack, I apologise. But how do you try and summarise someone's 83 years in a few minutes without doing her justice? The short answer is you can't. So I will try my best to sum up what Auntie Tofi meant to us growing up. We had such an awesome childhood. We looked forward to every holiday and most weekends, knowing we were going to Auntie Tofi and Auntie Fusi's. At this time, I'd also like to acknowledge Auntie Fusi, Auntie Pa'i. She had a big part in us growing up. Rest in love, Auntie. They would spoil us absolutely rotten growing up as children. We did not want for anything. Auntie, it was funny, Auntie would set up 5 sets of coins for each of us siblings, and that'll be our coins to go to the movies. We know Wellington so well because Auntie and Fusi lived in so many houses. But there's one particular house that always brings fond memories, and that's Aru Street. At Aru Street, we met this little Lavale Balangi boy who happened to crawl in the middle of the road. He was still in nappies at the time. Auntie went and picked up this little boy, and from that day on, right there and then, a bond as a mother and son was formed, and is unbroken to this day. This boy, Laurie, has grown up as a fine young man, happily married to Sarah, with beautiful children, I believe, expecting some more children. So Laurie was like a little brother to us growing up. Every time we spent weekends at Auntie Tofi's, he was always there, so we treated him like a little brother. And this brings me to love. This lady who lays before us today loved hard, loved unconditionally, and loved with so much abundance. Her love knew no boundaries. Perfect example. We've heard about Laurie. Auntie Tofi would then go on later to take in Toti and Annie as her own daughters. Such was the loving heart she had. Growing up, she never referred to us as her nephews or nieces. It was always, o whanauia, these are my children. And that, what true love is. My sister's already mentioned, for someone so small in stature, she had so much to give. Now, for those who have the privilege to hear our auntie sing during devotion and that, it's quite funny when she sings. She can be pālua at times, and at times she'll just make up her own words, but she sung with so much heart, so much gusto here. She was great, you know. My family bring up, oh, that's what you do, Dad, so I must get it off her. But I got an excuse after a few of those.
Now, nicknames. Now, for some reason, Auntie had trouble saying my wife's name, Biddy. She could never pronounce Biddy. It was always Billy. And she always stressed her eyes, so it was like, hey, Billy! And then Nani's partner, Nani's wife, Mickey, her name's Mickey. So it'd be funny when they're both in the room, you get a, Mickey, Billy! So it brought so much laugh to us. And to this day, Biddy's acknowledged, she's acknowledged that she wants that moniker, and with a T-shirt that we've got, she wants Billy put on the back of her T-shirt. I also like to take this time to acknowledge, on behalf of our Lemusu and Kini Aingas in Brisbane, Ipswich and Gold Coast in Sydney, who could not make it today, to extend our deep condolences, prayer, strength to Laurie, Toti, Annie, your partners, wives, husband, and children in your great time of sadness in the passing of your mum and Nana. Thank you once again, Auntie, for giving us the greatest childhood ever growing up. We will miss you so much and forever. You will always have a place in our hearts, and we will carry you here wherever we go. I just want to finish off with a line from a song. I dedicated this to my cousin Teresa Moko, who had passed a couple of years ago. So it's only fitting now that I finish off. For those of you who know, the song is Heaven Must Be Missing an Angel. And the simple line just goes, Heaven must be missing an angel. Well, heaven is no longer missing that angel, because this beautiful angel has just gained her wings. Rest in love, Auntie. Fly high. Emmanuel o Malanga. Greetings in the name of our Lord and Saviour, Jesus Christ. Our mum got up and shared testimony of how Auntie was part of a family, a group of families that built churches, built a church in New Zealand. So I just want to say thank you to Auntie for the legacy and for the heritage that you've passed on to us. A church, being a family of church builders, and so we'll take that legacy and live on with that legacy, and make sure that the house of the Lord will always be built and will always stand strong. So, yeah, everything else people have said about Auntie's love being unconditional, and just don't want to speak more into that, but just want to say on behalf of Auntie's faith, thank you so much for your strong faith and the role model and the example that you were to us kids growing up, especially to myself. You know, I didn't think I would be here speaking and giving glory and praise to God, but because of you and the role model that you have been in my life. So I just want to say thank you, Auntie, and God bless, and Manuel o Malanga. Hi everybody, I'm Solo's daughter. I just wanted to say something on behalf of all my cousins that can't be here overseas, and on behalf of my siblings and that. I'm just sending our love to Auntie and that. And then also just from myself, in Auntie's last 3 months, me and my kids ended up moving in with Auntie and got to spend a lot of time with her, which was really cool. I've got 2 girls, Azalea, Blue and Skylar. Same thing with Auntie. She renamed my kids to Tanya and Tyler because it was just easier for her. I'm going to miss Auntie singing or walking through the hallway and saying, love you, Auntie. And Auntie would always reply with, love you, my dear. So I love you, my Auntie. Thank you for everything. Continue to look after all of us. Say hi to my dad. And we'll see you very soon, Auntie. Love you. Thank you. Papai lava mo le avanoa.
au te tula I fo I le ava ma le whaaloalo. Te soli tuina I le pa ia ma le mamalu o tātou tai. Sunga le whawhiangainga ma le whalitua ai tainane fo I le sunga I le. Whawhiangainga mai amalita. Ka ngange fo I le sunga I le. Ao tātou mafuta le nei fo I aso. Au te whatalofa ma o whawheloa I atu le pa ia la silasi o tātou ainga. Lātou malanga mai numa mau, ia mai se foi o lātou tātou mafuta I nei. Au te whatalofa foi ma o whawheloa I atu pa ia la silasi o le ai. Le kalesia I ona tūlanga what lupe. Ia o au o le ainga le nei e whawhalitama. O le whalitama matua la lea e tupunga mai eia. E tasi le teine matama I toa tonu. O au la e tupunga mai le teine matua. So ai lea ma leisi tama. Ia so ai ma longa tolu la le vaenga lea. Lea ia tofi. Ia ma le wii fo I lea fo I nei si o leona ainga. O te whawhitai ona o nei vaenga tā ua ma whai ona tātou maua. Ma whai ona whewhaasoa I ai o tātou langona ma manatu. Le soifua mai o le nei fo I tina I tutonu o le mātou ainga. O te fia ave lau whawhitai le tina ia masi. A tasi lea tina tā ua te le tonu o le mātou ainga. O ia lava lea e te le nā luatu ma avatu ia si o mātou anti. I whanutanga al mātou ainga. Te le fo I o taimi. Au te vili ai lava I lau kasen lea solo. Ma aile lo matua e mai a tātou whanutanga. Ia isi aso wa alatu lo matua ia I fo isi aso wa le lava wa vai. Ai tu ai pe lava tātou talo tamao ilangi. Ia o lea ua Vailaau ia I lo tātou matai. Ia so ia a o whainga luenga. Ia se tasi o aso sa o matamata tuai. O la e tutu mai luma le awala. No wala tu le ia I o wheatu. Sauta mori o le whale. Ma o lea mori. Whalua lava na sauma mao. Ma te watu le whale whai mailan tala e tia. Sa wia o isi au tanga. A mai se tātu pena so walua le hausi. Ia, o tango lea ave ia I le pupe. O whai so o ala lea mio lea lau teine le ia tia o le whai lava mwhai mai ia tia o tupe. O lo I le si aso whai atuloa. Ele I maua mai ase tātupe. A mai se o lae ave a kangaka lai whai le hausi. Ia ai o winga ai al vaenga leo le hausi la kou e alua maluai. Ai o le mātou mafutanga ma le nei tina. E se le whaaloalo. E o ia mātou nei o nefiu mai le si tu I o le mātou ainga. So se teimi lava tātou te tala noa iai. E tala noa mai lava e fia lava I teimi uma. Mai au te langona foi o se tasi lea vaenga tā ua le mātou ainga. Wa motu sia le tasi o maunga sa tu tele I tonu o le mātou ainga. Sa o mātou wha malu iai. Wa tonu o le mātou ainga. O lea ua whai ilangi le wholaunga atua o ia tofi. Ai tue tasi al tangata o le mātou ainga le tutoe. So se tasi o lo alala le nuu lea o wainui o mata. Toe paule nā le tuenga o le mātou ainga. U mātou lola I leo vaenga ia o mātou mātua. Na o mai lola ia le mātou vaenga le nei mātou te iai umai vaenga ia. Ia mai anai a lātou whānau. O leo langa tautua o le tina ane ia tofi. E whaalolongia te le tono o le mātou ainga. Wa ia ia taimi e te vaifo ia I o ngā winga e fia lava. E ia I fo I taimi e ti ngā whai atua o laile o fia. Ia ai tali mai lava le ioe ai mea uma. E moni lava le alofa o tama o langi ai tātou. Pe a whai tātou te ngā lulu e a tina e o tātou Valaauina. Ia e maise o tonu o tala leia tama o langi. Te moli mau atu alo soifua lo tātou tama o langi. Me Jesu ke riso o tātou wari whaola. Ma le nganga pa ia o lo tātou visua soani. Tuina atu aile nei mawhauwhaunga I luma o le tātou no fuanga.
e le suafa Iesu Keriso. Amen. Whatalo whātu lau sunga le Tama'ita'i. Wapea fo le au mautofi o le nei aso. Whatalo whātu fo le paia lasi o ainga e lua. Iau tautu tele mau tautu taulangi. Whatalo whātu fo i wō mai masani. Ia e whapea le ka le sia e pele Lotu Tolofia. Ma lole malanga manuia. Ia e whamanuina i pea le atua. O ia le vi inga ma le mana ato o malava. Mo whai ei on tātou whailoa e le nei malu. Se ia tātou si i le vi inga ma whawhetai alo nā alofa. I le soifua ma le ola o si o mātou tina. Le Afioga le Tiakono Tama'ita'i. Ia Tolofia, Taito, Lemusu. Mau te fia whaonga ina le salamo se lau mal tolu au lona foi upu e lua. E whai mata i ala o nai a mātou mawhauwhaunga, ma nai a mātou moli mau mo si o mātou tina. Lo ua ngā ngai, ia e whamanu watu i le li. Aua fo ina i ngalo, se mea e tasi o ana mea alofa. O Tolofia, o se tasi o toa manu o le nei e kalesia. O se tina sa whaavaina le mawhitanga tina i te tonu o poruro nei. Pe ama 5 ma le fitu tausanga. O se sui o le mawhitanga tina o le kalesia i porirua. O se sui o le mawhitanga a le pūlenga a Wellington e mātū. O se sui o le mawhitanga le matanga luenga o Aotearoa i New Zealand. Ai maise o le sui o le mawhitanga tina o le kalesia whapotopotonga kerisiano i Samoa. O se tina e au ona e le whaalongolongo tinga. O Tolofia, o se tangata e to ailo loto pea e sa valivali mai o iai i le holo. Awai e pei ona moli mawina, e malu wal whaatalo whatofi. Hai dia, e whapena ona winga, pe te matua, pe te laititi, po ois ti Tiakono, po ois te oluas whaiwhiau, po ois te e tutusa umai a tofi. O se tangata e fia e awai ai so se me whai. E ei pot kalame al matou mawhitanga tina e vai groups te wina o le falsa. Ia o na alu leo o le matou ngā luenga whaateu falsa. Ia o matou vaai atu foi ua mātutua na i o matou tina. Ia o na wha malolo leo na i o matou tina mātutua. E la vea ila Tolofia. Ai paualo le tina e le fia malolo o Tolofia. O se fia nga tele fo ina i le vaenga lea teu falsa Tolofia i le masina. Ma lea masina. Ona o se tangata e awai. Iso o se matou ngā luenga e whai. E tō anga iso o se mea e whai al matou mawhitanga. O se tangata e mimita i lona leo. Awa ai longa i se sile o putonga nei e tutusala na pese malana whaasala. Peo Tolofia. Wale o toi maua i tupulanga i aso nei le whaasala fo i leo le pese i aso ia. E pei ona maua i tangata i Samoa. O se tangata fo i e whautua. E ei taimi e vai ai. E fo i taimi o mai ai ia lu i tau o leo langa. Ia e tasi le tina e pa i mai ana wha malolonga mana whautuanga i le mawhitanga tina. O se tau la sea e ona tā ua mai lava ia mātou whanau iti. Se ia oa ia mātou taito lua. E pei tasi lea vaenga e manatua i pele nei tina ona e tapa ia i taimi e fia maua i le fisosoani. O se tina fo e tau sa afia ma wha mahoni o na winga. E tau tua lotu. O le mātou mawhitanga tina e leia se me pa u
i le au foa'i o lenei tina o Tolofia. O lea mātou te momoli ai pea le nganga whaafitai si o mātou tina ona o lana au nanga i le ngata i tono le kālesia. Ai whaapea fo i le mawhitanga tina o le whakasa i porua. Lo ua ngā ngai, ia e whaamanu watu le alii. Aua fo ina i ngalo se mea tasi o ana mea alofa. O mātou alofa anga, ia manuia lau malanga. So i fua lau Afioga le Tiakono. O le a mātou usuina se pese mo oe, mātou te whaatou whaai. Mo lo mātou tina, wala au atu i tina mo Tama'ita'i. Ia so mai se iusu tatou pese. Whaatou whaai se o tatou tina. Whaafitai lau sunga le Ta'ita'i ma le au mautofi. Mo le mātou wavnoa.
E mua ona whawhtai le sunga le whawhiangainga tua ina Nove Vailaau ma le mamalu le kālesia. Pea wō mai sani ai mai se le matoa inga whaatasi mai tua Sauniga tina nei ia Tolofia. O le mawhawhtanga ma le matoa tina ia tofi e ese le mawhanawhana. E ei taimia le le iai, e fo i taimia se iai. Nau whanau tu lo i le awhi iwa se lau fitu vali. I nei ni usila i le taimi fo i lea na tau si mai ai au. E nei o tina ia Tolofia mafusi. E o mai a taimi nei o na whaamana vai nai la ua ngā luenga le atua. O Tolofia o se tina alofa. O se tina e mata ata i so se tangata. O se tina whai mea maalie. She was a joker and a comedian too. O se talapopo o te manatua lava i le tina ia Tolofia. O le aso na o whanau ai tulo. Na whaamatala lava e Tolofia. Na o whanau, tulo, ai tulinga ia e fusi e alu e avela o pepa whanau le skala. Ai maalie ona latu le lo matua le stalala o pepa whanau. Na wha ingoa o ia Annie o le ingoa leo tina o Lori. Ai latu lo matua lea. Ua nofo matape e sel le ingoa Annie. Ai tusi e longa ingoa o tofi. So, o lala i la o pepa whanau o tofi ai le o Annie. So, e o mea taimi nei, my legal name is Tofi i la o pepa whanau. E whai asinga komi a lumakua. E o te whawhetai i le mātou tina i lona tau singa ia i mātou le whanau. E le ngata ia i mātou, ai le ai ma se tamaititi to tono le mato a inga a toa lawa. E le i tausi pe whawhanga le neilo matua. E le whangaloina o e mama Tofi. E whai, e iaini se se, a whai e iaini se se, ma se whale e tono le mātou tausi ate oe. Whaamangalo maila o whanau. Ai sau ia ina alu, ia maua sau no fuanga mau i le langi. We love you, i le nganga le atua, whawhitai. Hi family, so I just wanted to come up here and speak on behalf of us grandkids in love and remembrance of our Nana Tofi. Ever since I can remember, Nana was always there. She helped raise and care for all of us right from the beginning until now, babysitting us so our parents can go out and kafao for the night, or sometimes even longer than that. And I loved staying at Nana's house because it meant dinner was McDonald's and breakfast was kokolesa. And if you know Nana, you know that her kokolesa was the best. She always made it sure we needed nothing, so each one of us, her grandchildren, have something to be forever grateful to her for. Especially me, as Nana's bele, but Nana was the kind of person that didn't care what other people thought of her as long as the people she loved were happy. She was a true matriarch in our family, and she loved and adored all of us grandchildren unconditionally. Alongside her sister Nana'i'i. Nana'i'i and Nana Tofi were almost always together while we were growing up. They were a one-for-one package. So wherever you saw one of them, the other wasn't too far behind. And as always, Nana Tofi is gone to be with her sister again. Ele ngalo le alo fanena, ia maso ofuanga tuma le nami. Ia manuelo mlama.
Rafa, Visca, together, Dossi, Visca, I'm just going to apologise to Mum and Dad and Nerily and Alex. I'm going to have to say this in Samoan because otherwise Duffy would give me a hiding. Nā whai mai no e kaunga kusi laroro o mori mau. O whiu lava nei aso e lua e kusi sa o mori mau e whawhea nga. Ko aku mafuanga. Olo o langa a koa. I ngei dua mingoke. A rau whi aku. Ea. Ai. E mo i e lengi anga whanga. O ia whaia mako. Mako kokoru. Ia e le ngaka lava i mako. Ko kele lava whanga ua. Ia whaia i langa kaimi. Nei. Ia aero whea. Nei pēr ma whau i lau ki ngā. O langa lelei, malanga lofa. Malanga aka. Malanga leo pesi. Meia kakawha. Mangaku. Kengi. Whaftai lau. Hi everyone, my name is Blessings, but others know me as my Samoan name, which is Whonga Whalelua, and I am one of Nana's granddaughters. If you come over to our house often, then you'll know that I was Nana's biggest headache. Nana would always growl me because of how I used to sing, dance, do anything to annoy her when I had nothing to do. No words can explain how grateful I am for my Nana and how much I appreciate and cherish all the things my Nana did for me and the rest of her grandkids while raising us to be the people that we are today. After school, we always went to Nana's house and she would make us a whole ulo of kokolesa. She would sit us down at the table and tell us, "Ai ia maonga." Even if we said we weren't really hungry, she wouldn't be happy until we finished the whole ulo of kokolesa. One thing about Nana was that she always put her loved ones before herself no matter what. Thank you, Nana, for showering me with your unconditional love and kindness that nobody else on this earth would be able to show me like how you did. I will always love you, and I'm gonna miss waking up to your Samoan radio and to make your ipukis early in the morning before getting ready for school. I'm gonna miss you so much, and you will always have a special place in my heart. I love you, Nana. Talofalava o a ole pepe a Tolofia. Se e whai atu sina tala la ititi, ele mama whatanga malo tina ona ua mauna ia ele mai o le kānesa. E a Nove ma lua a whelo fulpa na a whelo tina ali pale mai. Mali manatu ho lea batuna ia whai longa ta o tonga i luna whai. Ai whai i foswetsuenga po mai, ele o le arthritis, ua mauolo tinga i le kānesa. Ona ua o mai fo mai fa mai fa matale e lona mai.
Ona mawhitano whiela ia malo o sumatua ini whametala I lotina ona ia o maua ka nisa. E le ai fo I se treatment e mawhai ona whaia awa o matua. Ona o tani ai la ia. Awa o whanua noa lo loto. Ai atalo tina mawhai mai. O le hale me whikangi si e fua. Ia tata wolo le whale. Whai fo mai o lava lo nai tata wolo whale. Ona matua ai lo la I le whale. O le sipai e le vai aso lunga lua o mai fo mai le whale whai mai la toa sia singa. Ma pia mana o mai e whai se matua tala pe awe lo tinai le hospice pe tu o le whale. O lo tinai matua tomi te le mana amio. Tui me le whai te toa o whiasu. Ma, o le o mai fo mai. Ai liu I le si tu ma whatana moe. O mai fo mai te tonu. Hello Tolofia, how are you? Pau ala tali alo tina. I'm okay. Fesili mai fo mai pe fia alu le hospice. Ai tano tuli fafo. Get out, I'm okay. Le masina lea ua tea. Ua owa ai atu ua tale le swinga o lo tina. Ua tau le ai. Ua tau le fia fo e fia luai. O whai atu iai, mam, e se meo e popole ai. Ai tali mai I. A whiat ole ale me te popole ai. E wha mai o te popole ia oi. Lord. Masi au whanau, ia ma eni malori matamaiti. O whai atu, Mum, it's all right, we're gonna be okay. Ai tali mai, e se malo pepelu o oe e se lo kanivale. Le aso tofi, o le vai aso le na te ai le imali o lo tina. Ua ala mai le tae au, ua e se au na winga. Ua whai mai a o malo o anti, ua le lava. O na ia ua fia alu, ua le lava a mo tinga o le mai. Ai o tali atu iai, ia alu e moi. Toi o le pōle asi topi whai mai. Ua o le lava, ua o fia alu. O le tae au le asu whaleile, ua le mawhai ona toi whai mai sana tala. O si au tamalaiti ti e mau e le autism. O malaki fo I le tautala. Ai a whai se si malaki o le matou whale ai tangi malati. E ala mai lunga lo tina. O te leo whaanoa noa ua alu lo tina. Ai o te whaanoa noa ua motu si el matou mawhitanga. O lo tina e pele lo loto. Ia manuia lau malanga ma. O te alofa mo oi. Ia so malava. I'd like to call up to our family to please come up and do a song.
Nuni atu le whaktai no sunga te tai mana o waa ne piafi. Ia pāpea hoi sā mō poto poto. Ai o Lotu la. Ia tau lava na pā i loa. O lo ingoa si tua tanga tauri. E le toto, e le ano, e le lomotua. O le mato whai a ma lomotua. O manono. O lo ieino na uso lo whai a vai manono. O manono, o ina te punga mai e le tina, o le tina, o le tina, o le mato tina. O lo kwait koe mother. Lo mutua ia se timba, pea whapea o ieini au manono i. O ie na whiroa i Tolofia mal matu tina. Ina ua matau sipi mai polua, matau sa i Titaipei. Sipi mai polua, tau mailo tina i nei, wali sa mole waru iwa o mailo tina. Nupo mau. O nāna toi a matai le mafutanga le a Tolofia mal matu tina. Ai, o tu lai le nei apia. O la o mori mau, o le mori mau, whaapatai. O Tolofia, o le tina, anti, o le uso ia mātou. E petene ai tasi le tara anga o Tolofia le apiapi nei. O si ainga, e te tusa umata maiti aia. O lau paputai, o tau singa o matau whanau. E a mata mai ai lo oso matua, malana whanau. Ma lo oso o mani watu malana whanau. E o ai lau whanau. O matua o paiunga ruenga Tolofia. Paputai Tolofia. Sa e tausi le matu tina. A malanga mai le matu tuangane i mai sa mo. Ni paintu ua e Tolofia nga ruenga. Na a alu na matu o maputanga o upusiringia e lo tina. E a inga tātou ma Tolofia. Ni a whamatala mai. Alu atu lo Tolofia. Si e whamatala mai a pole ale... Ia whamatala rore o lo motua, mato wainga manono. Malantala, vai, au ke fia kenge kua, o ia o risi mangongo mau yo. Ia, mkala anganga mako maloma kua lea, yo o marikai mingi, nin painga ngaron mako, soka inga lea, o lo usa matua. E se closer to dua lea, to dua poi lea, e ia la nickname. A o le paia. O lo iso matua e Vailaau ia spau. A o le ula lea. Matou te Vailaau ia vidi atu vidi mai. Neanga o lana patou whare ia matou.
Ia, nera wal, vidi atu vidi mai. Atu itu ilal pale, na pesiri rea. Ia ai pogo vidi mai vidi atu. Ia, tari ale ata. Taito Tolofia I lo wanga lei. I lo tasi matua. I lo fai uso. Ua ola matu whanau sa e tausi ai. Ia au wai aru. Ia, me le aere I o ina whai ngā ruenga se au whanau. Ia rea whai na roa ngā mai whanau. Tu singa whai tala. Ia e whaptai tere lawa mo nea whiawhi whaptai fo I moro wawa noa. Whaptai. Lo wanga ngai e whamanu atu I le li. O mea o mawhoi o tonu a te au. E whamanu ina lon swafa. E mua mona o whātulo atu I le pa ia ta whawal mal pa ia o le atua. Whātulo atu I lau sunga le Ta'itai po lau Afioga. Whaifi au pula le parisinei. Ula sunga le toina Nove Vailaau. Whātau ala whātfo I lau au waa, pa ia wa Afioga tala au mai le nei Sauniga. Whātalo whātfo I le pa ia lasi, o sa mua potpoto wa Afioga tala au mai le nei tūlā le asu. Le anu atu e whātino tau sala tau pa ia, o le alem whaino I ese leo, o te man fo I le taimi. Ai au pea o na wholal whalam whairola e ngol tama, malo sau tono le, o le Sauniga le nei. Wo o mai, e mole mau se mole mau, ale mato nu o solo. E tu sa e o ngadu ngana lei al nei tina sa whai tono le mato maftanga. O lo ungo sa wainaya asuao tu whai ono peni. Ma te whai a fo e ma Tolofia e uso ma tina, ai o a o le Vailaau tusi al maftanga so solo I Wellington nei. Leo te whatuloa tua I le pa ia malu, I se upo fo o la whaile nei tūlao le aso. O le mato maftanga, o tele tangata o whailangi a lato fōlaunga. Leo wa so nei o ala au le tua le tina matua I a Tolofia. Tele ngaruanga le lei sa whianga iai ma le maftanga whapelo au soifua le tina nei. O la alem whaian tōla o lau ina Tolofia o ngaruanga le lei. E lo pong sa le langi le sila le atua I a ngaruanga. E tau iena o whape atu on behalf of maftanga so solo. Well done. Thank you very much for your contributions to our group. Because without your contribution, we will not be able to function properly. Le building mal financing of Versailles to nation solo. Le mal pa io le caresia e fakasa, ma le caresia catorico solo. Ai tai nani le mauta nga luenga le fakasa, lo tono solo. O le nga luenga se tala whano no ia matou, o atu I longo mai matou, au tu lua aso repossess nga luenga le bank. O le talo I lore nu ato poto sa ile tupe, na direct sa o tu lava le BNC ti Samoa, ANC Samoa, to tongi uman ai talafu. To toi mai le matou tupe sfulman tupu afe tala Samoa. Tala no mai le tau tupe re karesia, po lale me la fai pe tala malatou fatu. Le ai o tai me whainga tauranga na matou Wellington. E le se me la watu e fua kufai au kou le whirkau longa. E na whape ngā le nga whai. O te fia ai wa tongi se maa. Le ngata I ro. Ie umaro se fua mai le teimi nei le whionga le rifasina whape le sunga li au afsosani atu fōu man fatua. A tai nana tina matua ia masi ni kini. Manisi o soi fua mai pele nei tula. E mode atu whaftai tele lo o tau whainu le lei. Ia wa ana le ai lo o tau pupulima whakasi. Man tato ngā lue whatasi. E le matango whiera ngā luenga le tua. Tau te o I whalawa le palpala. Tau te maa o se sia lava ono tau tua ino le tala le leia le tua.
whaaftai te lea tuai. O lea, Tolofia, o afo ini se seo le tatou mawtanga i aso tuanai. Ia maru ave whare lo whingalo. O oio es tangata e lava le tō whāma le whautanga. Tele lo whai mere lei tono le mawtanga. Ai sa uena a mua. Mua atu le langi. O malie papa ngala. Dan whātu tono ngā tamba. O malie maria lava. I lau tautua malau. Tautua matawela sa whai tono le nuu. I lau whaafonga mai le lau telo nuu solo. Ai o lea olo o iei sui tam tui mawave. E mwhai lava no solo le tala le taimil nei. Ma tau te whaaftai tuai Tolofia. Whaaftai lau a whionga pun puao. Au wā. E tauna nā fuole tea e manino lava matal vai. O oe o le unga whaapaya solo. O lea. Mole tuai le whaaftai tele. Sungai whaafia ma wa o ia la silasi le karesia. Mole amano tu ina mai. O tarsanga tuai le matou nuu solo. Whaamole. Lau sunga le to ina whaatanga we matou se matou pese whaamole. Ioi, le wala awa tuai whaamole tu la ifon meanga e kuai. Ia mahusu mare pese whaamole ko umalawa. O uno fo i vai whanua o umai. I le lau muani sila samua. Solo le fetuta ua e afio e Tolofia masia tota tu sama. Ume nganu mane mana ia e mana tua. Jala i whawhanua. Solo mai ana ua na iona awana e wha. Nino e esele au te whaatulou le pai o le au whainga luenga ne fiafi sunga I whawhengainga. So lau sunga I le toi ina o le pulenga. Lau sunga foi le whawhengainga pasta solofa. Ia whapea foi le sunga le awa o soani. Whaatalofa atu I le mamalu ua tātou potopoto ne fiafi. Tele sa vaenga ua a whea I moni mau. Ia mau le au le toi pai ai. Se taimi o le toi Sauniga o le tina ia ona tula'i lea o le sui o le ainga e nā te au iliina ia moni mau e ala I le soifua o le tina ia Tolofia. Taua o se vaenga I titi o te fia pai ai. Ia I loa ai ma silofia lo'u so'otanga e le tina le Afioga I le Tiakono. Taua ia te au ia le Sauniga o le tina I le afiafi nei. Ona o le toe tangata lea e se ngangana whawhaingofie o le wii lea. O alo ma whanau e to se fulu ma le lua na soifua ma whananau mai I mātua I le tina ia solo Lemusu ma le tama ia Lemusu solo. Ua whai ilangi le tulinga si a le toa se fulu ma le tasi. Au lea whato a wha manawa ina ngā luenga a le tina ia Tolofia.
Ina ua malolo lo lātou tua ātina i a solo. Ona toe whai lea e lo lātou tamā, o le anganga lea e pepese ai tamaiti aso nei toe whai o vai. Na toe whai leo vai o le toe ina. Ma whaai ipo tuai i lo utina polo mātou tina. Na malanga atu e whai a onga i le Afioga o le Tolofia o le mali e toa tau le papa. Ma whaamanu iai nā ilo la a inga i le uru matua o au le nei e tūla i atu ma tautala atu i luma o le mamalu o le kalesia. Ma whaingoa i nā i au i le ngol utama o mua ulu, ai na whaupopola i ai e mātua o mātua o lo tinala le lei, le ala uafu ai lo ingoa atoa mua ulu le lei Lemusu. Ia te au, ma isi fo i o uso e toa lua, ma lo tua whawhini, o le malosi lea sa te toe o si o mātou tamā, na mauai i mātou. E lei uma le wholaunga sa tau alo mai le sā, na alo mai e alo ma whanau e toa se fulu ma le lua o alo le musu ma solo. Sa whaapea o le angatai, au leua mātou tula i mai fo'i, mātou te tau walo pea ma whaauau le ngafa o si o mātou ainga. Tina le Afioga le Tiakono i a Tolofia, mai mātou nei. Totono se fulu tausanga i o mai le so, o taimi ia sa toe maua ai sa mātou mafutanga ma le tina i a Tolofia. E pele tele mātou nei la iti. E pele tele mātou nei i alo ma whanau nei mātutua alo mātou tamā. Ina ua mua i whaalongo Tolofia o le ua mātou malanga mai Samoa, mana nofo i au kilani. Na asa atua e sa ili mātou. Ma mātou toi wheilo ai ai le ulua i taimi. E o mai le so. Se ia whaamanawa i le atua na ngā ruenga. Te alo taimi e vili atu ai Tolofia e peona tā ua se tāsi o morimau o vili atu vili mai. Vili atu lea a outali e mua whapea atu Tolofia. Brother. I ona u whapea mai lea mother. A wai whaalo alo a le tina. Ia aisili ona uta ua o lo tina. Ona vili atu lea brother fa mole fesoso ni mai i sa taulanga le foi o tele na fai sia o fa nau la lo nei ma ta u ma lava o la tu suafa la taulanga i le lotu ia e fesoso ni mai ia le sia o taulanga le so ia se yo o lava ina vala watu na i u a uso ma tu fa fini la lo nei ia maulu ia nga i mai ua fai tau aso le tina ia se yo o lava ina utu ua ia ai toia so e lua ma mana vai nga luenga Tolofia, ui aina e le i whaafonga mai, ia o mori mai ta wala atu i a te au alo whaanga o lo uso, ma outua ngani, ia manuia tele lava lau whai ngā malolonga, maua lau malolonga, moe le lei, whaatali ai le aso e fio mai ai Jesu, tātou te toe wheilo ai ai, whaaftai whaafonga manuia le nei a fiafi. Whakulau le sunga le ko inga, urenga. Ia o pai ama malu e mga kula kawama. Ai ka ko vi ia le kua i. Ngai malu ka ki. Fai kalo sanga nge fiafi. O lo wingoa. Ia o masame masapali. Mole sila fia la. O le ko inga ngoe masame ka wa. Ngausu i solo loma kua ngoe a wha uma. I o lela e ilan mako so kanga uma lea o masalo o le longa ongo le i vaenga lea. Le so i fu mai ngei. Al mafu angal ma whelo inga mua lava ma Tolofia. O le saro po le iwa whao.
Ngi wa kual malo le Afioga ya leoka mu. Leoka le lua e li mu. O au lele pope ngō mai ngai leo mako whainga loku. O lea lau kwa amaka ngō whaku lima, kwa amaka whoenga whaku lou langi o si umo o ma vaioa. Ia au whalongo kuloba kolosi whalole, si ufonga i uluma. Mai oia e koe whikalai ai. I o le lausa makua o le sunga ia sua lea sa mori maua kungei, kangaloa, pai ei. Ko inga ngā kālonga. Ia la lavo ke alu la, kaiwhonga laka kama laka ke malosi. Ia e pō mai rolo kua e ko inga mako uloku. Mai ke le whaalonga u ka linga ku lou lavan malu, le whaalonga u ka linga me le whai mei o. O inga lang koe li liu ai rola i lea o wakol ko inga ia le fole wha umar ka ko o fiafi. Wa uma ngei lana mako whero inga. Wa uma ngei lana mako maliu. Wha pupula wha mkalanga. O la songa so aia ke ua vili a kulola i leo o Tolofia e kiau. Ele maul mesa ngufa mpepe i OS Place. Ele mau fo malo pali. Mai mga o e kiau. O la kulola i ele iai makal ngorole malo makua. Ia. Be o ingalan mafkanga malo makua. E o mai ngei. A o wingo lo makua. E ese fo e loko alofa ngilo makua. Fea uma lawe mga o elo makua por moanga vavili mai. E vai kaiminga o laku ai o lakunga o FME o whale kongu ia. Whakorea FME ia o whanga ho i e leingoa leo ro fuiawa i ele vau. Ia o laku whaka kule vau o whai e oka koe whaia. E lau sa hoi whai le vau. Alo ia o mo lunga koe vili a ko whakule ai aua. Kula va se o leo lau fua kua le kai milanga wa makua. Maria le o la fonga le au kalu vonga le sele lunga volang me maka. Maria foi o so vela ko malulu fa penga mo nga va. A winga ngi o lo makua e se fanga longa ka. Kulo lava le kalesia. Wa me fai le kalesia o ke lo le leila va fai. No fai se maliu a ku fongi me. Ai o la son fu pa le ka ingo le ongo po le lima e vili aku. Me same. Sau. Ka kolea. E me la fika ngoe. Oi. E va kolei se umo nga trop ka mai ki ngo lo kula i lea. Yo kan mo mua lea. Ngo ike ya le. O lo le fa ka mo fa susu ba suka i o me la masangi. O lo le lo makua. Ka koe kui whana lo makua. Ai Vailaau mo ai. Ngai makala. O kango kala, au kala kunga. E mua whawhikau i mai au ri e konga lango wholo lo makua i lo mkuka. O ri e konga malpusa pisupo. O loko ale i kongu ma kalangoa. O whakoe lo makua. Whawhe me. E mai o mako, mean mako au loko. Mean mako e kalesia le mo me iei. Le lango o vili a kurola e ki sau. Le ai, e le mwhaingo a venga me iei. Wa u leo ke malosi. E kaungo sau a maise me ki oe ki makua. Oe lo makua e. E kauanga ua e awe lo makua. Wai ngei lango o sa vali meo keli a maise mea au whaalongo kua si u leo lo makua. Me kele karier whaalolo. O la kurola i le wa pe ia le aila au avenga le pusa pisupo. Ia waku e ala le afiafi. Ia la fue e fai hausi pisupo al mako uloku la ke le pisupo. Wa pe ala walu mari e konga lea. Se i kali e ia le whaalolo lo makua. O maali e ia. O ke saulo al mako whalea ka kangil ke fongi. O le siku al mako ainga sale longa whamai. Olo. Sau e ke avenga le paolo lea
I le whaiwhau ko inga me kisi. Le searunga ni Plymouth. Wape o. Le lau whakau I leila wala ma le melea. O walola I lea. O foi mai lola I lea. Ia o ngā kousi la fia ngā ka venga me pe maka I mea inga. So lola I lea wape o I le eila. O le melela ngā mai e lo makua I le lea. E kaunga koe polili I lea. Ia mga pusa pisu po langa e kele ia mea le ainga lea ngā mai paolo langa polo kū. Wala kore lea Kolofia. Ke a Kolofia o lau ku mei kongu. E Kolofia o anga mea, ke le o mea ira o sa mau. Ia o le laki fo e anga mau, whare o e anga filafiafi e ke o laki. A ka leo Kolofia ma o lo le mkuka. Ma kalangua, whamere ia Kolofia, mai apa kua I lunga I le ka poki inga le se ko mai whangunga I. I o kaungkura le whangunga le whangu malama le e pe I kupe e le I kongu. Maki le whangu kongu alanga. Kang loko mai loko fia kia uia. Vai siau kama fo. O lau mea lofa le se lau ka ala. Ka kala lor whangu alo moku. Waku le hai. Ke le I o le siau whaponga le ngā maua mai le fiafi le ngā walu e ngā ni Plymouth. Le rabo sau o lola I le koe kaugi mai lo wanga le kia. Bei o mea ngā whangalunga kālo makua. O me maua I ngei e kufa le galesia. E mua vili aku lo mua kua e kia. Winga ngā whangalunga kālo makua. E le mwhairango fo I maawe se mea. Ke mga o ai kuua mea I o koe. Kolofia, ia manguia lau whainga mlanga. Amu ia oi wae ulu aku le tano fau lengo o miki e le si po. O le vai ke le la vai lang muanga. A pe senga ia e ki sa vali lunga ko ngala au. Pero ngo whangal ngā le kau ke kau singyonge I ai whapeka ko ia ka ko oki o le malaia le ai. Loki o lo manguia le. Ia manguia ka ko fiafi. Le soafa manu malo Yesu Keriso le ao le kalesia o te vala awa tuai le nganga whalo alo. Ia o mai au tau whina ngalo mau tātou loto o le ao Tama'ita'i I tātou se talo. Tātou wifo matatalo I le atua. Pa ia lava le mea nei tamā. Pa ia lava loa fio mai ia te I mātou. A wae sili ese oe le atua o le langi ma le lalolangi. E mātango fie ma malu mea e te saunia mo lau whanau. O le soifua ngā lulue ma le ola au na I ati oe e le au noa. Loa lofa lea ta maa. Ua e wha wau mai eila mātou whainga malanga I le neia fiafi. Ma e whaava noa le neia fiafi tā ua mo I mātou. Ua mātou mōli mauai ma le nganga whaalo alo. I loa lofa, ua sili lava lea. Ua whaalia le soifua ngalue ma le soifua au auna o lau mea lofa tangata na e foai mai mo le kalesia ma le ainga. Lau au auna ia
Tiakono tina ia Tolofia Lemusu Taito. Lona alofa moni I fe au mangaluenga o tiute ma faiva o au nanga ese na e foai ia te ia. Aua mātou whālongolongo I le anganga o le whawhetai ma le vi inga I le neia fiafi. Panga se tangata I na anga lue ma le loto whamaulalo. Le anganga whātuatua whamaoni I lau fio. Maofo ina atu lona soifua ato toa e tautua ai lau fio I yala ese ua e whaamanui ai ia te ia whawhetai. Whawhetai ona a inga. O e tau pe au mamao mai ia tu nue mamao a melika ma so se vaenga o le lalolangi. A o le nei ua mātou fui whaatasi lo manu. Mātou I a whaatasi mātou te sami whaatasi lona toi lona ona tu aso whaingata. Ma teimi o le to e sea o ia I tu tonu o le maftanga whale a inga, whale e kalesia, lele I e whawhetai. E leo se ata mai po se poto o le a inga, po lau e kalesia. A o fuafuanga lo loto ia ma le sili ese, o le mana o lau a fio tamaa. Ua e whai loa ia te mātou I le neia fiafi. Whawhetai I lona alofa ma lona angale lei I ona ainga. Whawhetai I lana tautua I lana e kalesia. Whawhetai I lona whaasoa o mele lei ma le matangofie e whai loa ai lana au nanga I to tonu o lona sio manga whaatinaha. Whawhetai I lo anga le lei a te ia. E a veai o ia ma wha o onga le lei. Mo le whanau, ma lona ainga, ma le kalesia. Ma tovi ia la o fio I mea umau e saunia mo ia. Ma tau whawhetai lo wanga le lei. Whawhetai I ainga na lua, le lato tāpena pena, ma sauni uni, ma le alofa. Whawhetai lau e kalesia I la lato nofo tatalo. O e mātutua ma e se I o lava I whanau whawhetai tele. Mātango fie le neia fiafi I le mafuta mai o lau a fio I ate I mātou. Ma e whaala e auwina I mātou I loa lopa tu noa whawhetai. Mātou whawhetai le ngaluenga lilo loa nganga. Tau toa lua ina lo mātou vai whaale tino nei. A e te whaasoa mai ia te I mātou whaasoanga whaale anganga. Ina ia a vea I mātou mau mea whainga luenga I oa ao. I so se ala wa e whina ngalo ai whawhetai. Whawhetai o nao au a fionga pa ia. Ua whailawa lea masulu e mumui o mātou vai. A o se malama lama I o mātou wala pongi saa. Ua mawhai ai o na wha manino ma wha malama lama la mātou sa vali. Ma la mātou tau tala. Ma la mātou tau tua I laua fio. O na o le mamana o mea sili ua e whaia mo lau whanau whawhetai. La mātou whawhetai sili mea uma. O na o Iesu ke risolo walo. Le taulanga pa ia ua uma o na e tāpena ina mole lanolangi. Le ofo ina mai o lona soifua pa ia e maliu, ma toe tū manu malo mai le oti, ma le tunga mau. Lona fioa e le langi, ma wina mai le fesoso ani sili mo le lalolangi. O Iesu ke riso lava le nā, e ala ila mātou whaafeta I tele le nei a fiafi, ina ia tū mau I laua fiol tamā, le mamalu le vi inga le whaane tanga lau whanau, e whaavavau lava. Ai pangalea, o I mātou lava o le fotu o le anga masise. Te le lava o mātou a leu le vāma lau a fio.
E o lava i lau au na Tiakono tina ia Tolofia Lemusu Taito. E iai lava ona vaivainga leli ie. Matu o atu ai i o luma i le anganga o le whaato e senga. Whamaa ngalo le tapua inga lau whanau. Whamaa ngalo le a inga. Whamaa ngalo whanau a Tolofia. Whamaa ngalo lau au na tina i a Tolofia. Whamaa ngalo lau e kalesia nei. Pe a whai ua vai la mato tua lalo i lau e kalesia mau tangata whatua tua. Whamangalo le nei atu nuu o mato o nonofo mau mawai. Whamangalo le lalo langi o puapua ngā ma le lalo langi vevesi. Le lalo langi o whetaua inga. Le ali ie lo mato tama a vea le toto na whaamalingi ina. O lo walo pele o Yesu Keriso. Lo mato whaaola e toa tasi. Malona tino na whaama momo ina. E whaama maa. Ma whaama ngalo ai mātou uma taito tasi i o luma. Ma mai a te i mātou se loto mamā, se loto fou, se anganga whātua whaamaoni i lau fio. Mātou te talo ia e whaamanuia lau au ona Tiakono tina i a Tolofia Lemusu Taito. Lana whainga malanga ma le tuua o le mawhitanga wha le tino nei. Ia iaiso na nofuanga i lo malo e whaavavau. Whaamanuia a inga na lua. Mai e mātutua se i o lava i se wau pito i titi. Whaamanuia i nai a lato whanau, ma lato whanawiti. Lo lato vale alofa mo Tolofia. Lele ie ia whailea mataulanga. Ia whai mataulanga e mumu, ma whala ai au lo lato soifua ngā lulue ma leo la tautua. Ina ia whamanu ina lau a fio le tua lo mātou tama. Whamanuia i lau e kālesia. Lau au ona tamato ina ma le whaletua ma le nofo alo. Le kālesia i ona vaenga ese mai e mātutua. Se i o lava i se wau pito i titi. Ia e whamanuia le atua i o au. Le nei whaapotonga o mātou māfuta le nei a fiafi. Ia tō mai langi au whamanuianga i lunga i a te mātou. Mā mātou fuafuanga vale alofa e tu ina atu i o luma e whai mā mātou tauranga. E mātou te vivi ma whamanu ai lau a fio e leo noa. O a mātou te talo ia tamā. Whātasi ma le te leonisi o mātou langona. E ofo atu i laua fio lo mātou atua, ina ia whaia lo fina ngalo. Aua lava ne i whaia o mātou loto. Maua mātou Vailaau, maole, e ala lava i a Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou whaola. O le na o mai i mātou le tatalo aleri. Lo mātou tamae o le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo le lalo langi e pei o na whaia le langi. Ia e fo ai mai a te mātou le aso nei a mātou mea e ai tau malea. Ia e wha ngalo ia te mātou ia mātou o ngasala. Pei o e mātou foi o na mātou wha ngalo i nātu. Ie wāanga leanga mai ia te mātou. Aua foi. Taita ina i mātou whao sosonga. Ewa. Tu le leanga. Aua e o le mālo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaavavau lava. Āmeni. Tātou toe vi le tua le pese lua se lau lua sifuru ma le lima. A mai a le pese lea. Ia, se i whamomua le ia le ata o a inga ia e tu samale tapenanga mo le tina ia Tolofia.